Assalamu alaikum dostlar, sizlermen men Pachornovo dvigatsiya etatin Flash jane Khan ata. Bugün körüp turgandaryñızdai meniñ aldımda meniñ qarşılaşım özin tanıştırıp öt. Men Brat Sani dostlar meniñ atım. Brat Sani. Sen Sani emessiñ eşqanday, sen Jackie Chan-sıñ. Ya dostlar, bäriñe selam, sende men Deylin jande onda Лысый, фантомас. Достар, мына көп қатайып кетті, негізі бар ғой. Негізі Сани отады деп қоймайды, өзінше қатайып. Сосын мен осы Free Fire-да шешейік дедім, достар. Және де сіздер өздеріңіз алдыңғы видеоларда сұрағандай, дейлеме сені шық дедіңіздер. Со бүгін ультиматумда көретін боламыз. Кім жеңеді деп ойлайсыздар? Комментарий жазып кетіңіздер. Кімге байлайтысыздар? Хан ата ма или Сани ма, то есть Джеки Чан ба? Комментарий жазамыз. Пуф! Менің қатыным сондай әдемі десей. Эл, мен сөзме. А так мен по чёрному двигаться, мен галактикаларды басқарам, білесің ба? Я бейби. Бассах. Бассасақ, бассах, көп сөз, боқ сөз кеттік ал. Ал, менен нежданчик күт, бейби. Я, достар, Леси Пантомастың бір жерін айран. Кел, кел. Нежданчик, бейби. Ой, бұл на анандай жерлерді жүгірмей ма? Я, тоқта тоқта мен. Сен алмаппын ғой мен деген. Нежданчик бейбі қылам газ күте тұр, айналып барып. Нежданчик анау жаза жатыр ғой маған достар, ана персонаж мен ұшып өтіп. Емдел ғой. Достар, мен шығып мен. Ой, мә, сразу басталды. Бір екі рет атып қояйық достар, күтіп алған дұрыс емес болар. Маңдан бері күтіп алып. Газ, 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 күте тұр, братишка. Айда, кетті. Нерден шықпай ма? Че там, достар, кстати... Наааа! Йо, достар. Да, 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 бұл, вот это нерден шықпал. Достар, комментария өзіңіздің жазып кетеңіз. Кім ұтады деп ойлайсыздар, кстати, ертең шығады ғой скоро жақында. Кім ұтады деп ойлайсыздар? Уф, мен сондай красавчик, мен қатыным одан да красавица. Ма, достар, нан слишком быстро кетіп жатыр ғой. Жоқ, көрдіңіздер ғой достар, әпсе көрдіңіздер. Прям синкін, моментально ғойында соң өзінде хедшот өтіп кетті ғой. Мен пингімді қараңыз достар, мен пингімді қараңыз. Ой, кетті атмаска бермес достар. Атмаска емес, записте көресің өзің, пинг 200-300 болып тұр. О, жақсы. Сендім. Атта жақында. Емдел ойын көт. Сендім достар. Денем бәрін сындырып тастадым. Үйтше. Үйтше өсінес? Бұл саған шын өмір емес, бұл жерде хедшотпен ойнаймыз. Кел ал. Нерден шықпай ма? Ойбай. Ой, мен тықып тастадың. Сенкің арасына. Сенкіңді ал. Ай, ё-моё. Ай, ё-моё. Кеттік ал, нерден шықпай ма? Қазуық қойсай? Деватқан бірде дедім ба мен саған? Дед, жоқ, қолдана өрмей, қолданба деватқан жоқ мұн. Мен атак достойны ғырлатын адам. Хан ата. Мен проблемаларымды айтып. Галактиканы басқарам. Так, достар, қазір. Смотрите. Қазір, подождите. Ой, емай, атып жатқан кезде алмайсың бар ғой. Достар? Зона. Зона? Зажимшық маған айтады. Зажима деткен жоқ мұ? Ал сен кім? От, сындырдым. Достар, үшіншіден нөл, емай, не отыры? Маған жиналу керек достар, хан атам позор дейті отыр мен қаз. Че, де хедшот қа? Джеки Чан мұ мен? Е, Джеки Чан болды, құтыра берме. Қаз достар,
Все, собрались. Мен достар, Дейлинд асып ойнамайды ғой Free Fire деп затқылып атқан ғой. Қора беріп атқан ғой. Қайдан білем оң бейтеді? Сендім. Мә, басыңа бір рет бердім. Шықпайды ғой енді. Nereden çıkmayı be? Oğlum basına gitmiyor lan o. Kaz yok. Bak yemdeli olayık. Yemdeli olayık. Yemdelim yemdelim. Atma. Gel al. Dostlar sizler bu Han Atamen Jackie Chan'ın zatı emes tek qana. Sizler özleriniz dilime SN'e şıkşı degen bolatın edinizler solda osı jerde dostlar. Al kill. Deylin. Oşık bile öğret no drava big men. Blijniğe kirip alıp men kötümde ayırğısı kelip atır da. Oy, вообще кетпей атыр ғой менде, что за? Ема! Қазбектің стенкісі қойылса? Фантомас. Ба! Аяғына қарап кетті, профессионалым кәдімгідей аяғына қарап кетті. Жала мені 4-0 ұтылып жатырмын. 4-0. Қадірет 5 раунд ұту керек пе маған қазір? Эй! Ема, хитрый, вообще ойламадым сен ол жерде тұрғаныңды. Тарс етіп шыға қалдың ғой сенде. Қаз аптечка қолданып алайын. Атын атып өзіме. Е, мына персонаждың слишком жесткий екен. Вообще нежданчиктердің бәрін мен жасауым керек еді. Сен жасап кеттің ғой нежданчиктің бәрін. Дигл мен. Мә, достар, реванш басталды. Отлуға болмайтын. Қазір бір рет отылсам болды, достар. Шанс бердім ба? Ай вай, шанс берді достар ма. Қайтадан 9 соғымды алайыңыз. Так, қайда екен? Опа, мында жүр екен. Ұшып келеді қазір достар бар ғой, қорқытып адамды. Так. Мә, достар. Джеки Чан көп сөйлей берме, талисман бізде. Жан. Нерден шықпайды, басыңа 3 хедшот дейді ғой, тік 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 еткіз. Мен сені 4 раундтай хедшот берген ұмытпашы. Ол өзі не бар да? Смандарт тауышсың ба? Так, астап аламын сен. Алақай. На. Эй. Емделіп алайын, емделіп алайын. Өлетін болсаң тек емделіп алайын. Ой, әдемі өлтірсең, өлтірсең. Прям полный хэппен. Капец, әдемі ойнап жатқанда айттым ғой өзім. Ема! Бұл жерде апасын олды. Е, зонан сұртында қойдым. Е, зажимшік, зажимшік көрдің ғой, зажима деттің ғой, е. Зонадан кірмей атып, зажима деттің ғой, өліп атсам. Е, мен күтіп алдым ғой, ал сен екі рет атып, зажима деттің саның ғой. Тек атып бәрді екінші тұрсып. Қойшы, атылып кеттің. Алибазы 4 ған хэджет. Давай, давай. Достар, жаңа зажим үшін қайтадан бастаймыз, болмайтын ау. Өтірік айтады, просто реванш алып. Е, реванш, ладно, реванш алып отырым. Ладно, базар жоқ, отты дейлін. Мен бұны недооценивать етемін негізі. Қателік болды, соғын кесірінен қазір жеңіліп қалайын дедім.
Қазір осы айырып берем точно. Хан атаның қолдайтындар комментарийлер хан ата жазамыз. Саниді қолдайтындар Сани дей. Давайте. Барлық пайде Санидің вообще Джеки Чанның фанаттары жоқ қой да? Қалай ойлайсың сен? Артымда жүр ғой Қазбек. Не қылдың өз тегін сындырып атсың ба? Е, бұрынғыдай екен емес екен ұмытып кеттім ғой Скайлерін. Эй! Күтмей. Күтпей ақ қой. Оха. Офик, офик. Давай, бірінші раунд алды базар. Давай, кеттік ал. Нежданчик бейбі қылайын ба деймін негізі. Е, бұл жағы басында вообще түсінбей қалдым сен қайдан келе жатқаныңды. Басыма хетімді беріп жібердім базар. Ой, стенгі не қойылмай қалды? Қазбектің стенгісі. Отырсың қараш. Джеки Чан. Отырдың көрдіңдер ба? Отырдың өзі күлкілі ғой. Костюм шалбарыңды киіп алып. Қаншық. Кімді қаншықты? Қайда кеттің, қайда кеттің? Інім бергесе? Қошына? Қошына? Менде пингті қараң достар. Менде ойын қатып көтті FPS 5K дейміз. Тебе повезло. Ата. Өліп тұрайдың көрші. Емделі батсың, отырып тұр атқан көріп тұрмын ғой. Сен емделмейтінді айттың. Чатам, мен әлемді басқарам. Мә, менде жүкәдің бүде қатып атыры, пинг. Мә, достар, зона қысылу атыр қайттан. Мен зоғырдым. Мен өлін деп ойлағым, 21 қыпым қалды ғой сен атқаннан кейін. Алмайды тасар, нара. Неге сан алмайды? Мен әлемді басқарушымын, білесің ғой, неждан шық көйбе үстінде. По чорному двигаться етем ғой, достар мен, по чорному. Оттым ғой, көптісінде ғой. Зонаның мен ұтқан ол да, достар, скил мен ойымша. Ой, ву. Қайда қаштың? Менде арасында да пинг бұқ қаватыр кен, достар, соң кесіне тұлатым. Атпа. Жындым, атпа дегеніңіз. Менде пинг қаватыр, записте көрсететін ба ма бізетін? Және өзің атуатсың, Қазбек. Болды ғой енді, ата бір. Мал екенсің, ә? На! Біл, ә? 19 қысы қалып қойды ғой, ә? Болмайды енді. Достар, кстати, менде Free Fire болғанмен, мен ойнамағанына бір жыл болып қалды. Нормалын так ойнамағаным ба? Сар, флешті Майнкрафтта айырып алайын ба? Ой, Майнкрафттың ғой. Аз өк? Ладын, ладын, достар, қараңдар, просто кеатырым секіріп. Пофиг өлтіп тұтады. Не үшін кәтсің мен? Атсу үшін кәтсің ғой? Мен бетіңе қарып тұрмайын ба сен? Я, шо, сен күдірсі қой. Өтіп тек, достар, өп болған сон. Емен, бұрынғыдай. Стенкі қойып сосын бастайды деген темалар бар еді бұрынғы понятия ойынша. Қаяқтың ондай болмаған. Болған. Сен өз қатысында алдыңа стенкі қойып жүгіріп қатсаң екен. Болды, менде күтіп отыра берем. По чорному двигать сетем ба дейім, достар, болмай кетті. Ау олам. Қатты қойымайсың ба?
Жок, катты күтүп коймойм мен. Ондайым жок мен. Стенка койдым го, ема, мен стенка койдым. Алдында 4 стенка тұр, урон өтіп тұр го. Ема. Мен кен, не онда вообще басқаша көрсетіп отыр? Бәәә, вообще күтпеген жерден өлтіріп тұрады ғой. Мен базары ғой, кәдімгі жеп қойды. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, білмеймін, мені жеп қойды. Не айтамын мен енді? Айтатын сөз де жоқ. Не деп ақталарын білмеймін. Атамасын көрсеттік, достар. Базар жоқ бізде, достар. Реванш болу керек. Мен Дейлинді негізі зат қылмаппын, соперник ретінде қабылдамай релакста жүре беріппін. Достар, барлық үшін жауап бердім, басына хедшотымды аямай қойып тастады ғой. Былай қояды деп ойламап едім, енді прям жестко, достар. Ладно, ладно, ұттың ғой, базар жоқ. Мойындаймыз енді, не дейміз достар? Комментарий жазып кетеміз достар, реванш жасағым қалайсыздар ма? Мына жерде бұндай нәрсе күтпедім негізі, базар жоқ. Дейлин өте мықты ойнайды достар, менен де мықты ойнайды екен, базар жоқ. Енді Дейли не дейді екен? Джеки Чан, давай сөйле. Жа, достар, бұл сайын. Джеки Чан. Лыси фантомасты. Екі раунд алып тұрдық, то есть екі катқа. Болды, ну бейкен. Ладно, достар, енді келесі видеода реванш күтіңіздер, обязательно болатын болады. Сіздермен болған мен Лыси фантомасты. Хан ата, және де Дейлин. Бізде Сани, Джеки Чан.